Helo! Croeso i'r cwrs canolradd. Helen dwi, a dwi'n mynd i wneud fideo bach i'ch helpu chi gyda'r gwaith iaith newydd ym mhob uned yn y cwrs canolradd. Y gwaith gramadeg, y patrymau, Dyna sy yn y fideos. Nawr, wrth gwrs, mae siarad yn bwysig iawn iawn yn y cwrs canolradd. Yn y dosbarth, bydd llawer o siarad, ond yn y fideos, gwaith gramadeg. Iawn, nawr te, yn uned un, does dim gwaith newydd. Felly, dyma siawns i ymarfer, dyma siawns i adolygu. Ac yn uned un, dyn ni'n adolygu prif amserau'r ferf. We're revising the main verb tenses. Prif amserau'r ferf. Iawn, bant â ni. Yn uned un, y thema yw cyflwyno. Introducing. Cyflwyno. Felly, dewch i ni ymarfer y gair cyflwyno a'r amserau, a'r tenses. Iawn. Shwt mae dweud I introduce neu I'm introducing? I'm introducing Sam. Dwi'n cyflwyno Sam. I have introduced Sam. Dwi wedi cyflwyno Sam. I was introducing Sam. Ro'n i'n cyflwyno Sam pan agorodd y drws. Da iawn. I will be introducing Sam. Bydda i'n cyflwyno Sam. I would introduce Sam. Baswn i'n cyflwyno Sam ac I introduced Sam. Cyflwynais i Sam. Da iawn. Felly, dwi, ro'n i, bydda i, Baswn i. Maen nhw'n dod o'r ferf bod. Ie, maen nhw'n dod o bod, to be. Dwi, ro'n i, bydda i, baswn i. A dyn ni eisiau yn neu wedi. Dwi'n cyflwyno, dwi wedi cyflwyno. Ac wedyn, does dim treiglad. Wel, does dim treiglad gyda Sam, ond gyda cyflwynais i, Dyma'r short form. Yeah? Ar ôl cyflwynais i, treiglad meddal. So, eto, ond y tro yma, darllen a llyfr. Okay? Snappy, yn gyflym. I'm reading a book. Dwi'n darllen llyfr. I have read a book. Dwi wedi darllen llyfr. I was reading a book. Ro'n i'n darllen llyfr. I will be reading a book. Bydda i'n darllen llyfr. I would read a book. Baswn i'n darllen llyfr. Nawr, I read a book. Darllenais i lyfr. Da iawn. Short form, darllenais i, wedyn y treiglad meddal. Darllenais i lyfr. Da iawn. So dyna'r amserau, y tenses. Nesa, beth am adolygu'r negyddol? Ie. Dwi'n dweud dwi'n mynd. Dych chi'n dweud dwi ddim yn mynd. Iawn? Oce. Dwi'n darllen. Dwi ddim yn darllen. Uh, mae hi'n darllen. Dyw hi ddim yn darllen. Mae e'n darllen. Dyw e ddim yn darllen. Mae e ar ward naw. Dyw e ddim ar ward naw. Roedd e ar ward naw. Doedd e ddim ar ward naw. Yeah? R yn y positif, D yn y negyddol. Roedd e ar ward naw, doedd e ddim ar ward naw. Roedd ei bartner e ar ward naw. Doedd ei bartner e ddim ar ward naw. Bydd ei bartner e ar ward naw. Fydd ei bartner e ddim ar ward nawr. Naw, sori. Cofiwch y treiglad meddal. Fydd ei bartner e ddim ar ward naw. Da iawn. Um, bydd ei bartner e yn ymuno â ni. Bydd ei bartner e yn ymuno â ni. Fydd ei bartner e ddim yn ymuno â ni. Byddi di'n ymuno â ni. Byddi di'n ymuno â ni. Fyddi di ddim yn ymuno â ni. Fydde di, fyddi di ddim yn ymuno â ni. A base ti'n ymuno â ni? Fase ti ddim yn ymuno â ni. Da iawn. Felly, os yw e'n anodd, Gwnewch e eto. Triwch e eto. Ac un ymarfer arall i orffen. Dyn ni'n mynd i ymarfer pedwar cwestiwn. Yn y presennol, beth dych chi'n neud? Yn y gorffennol, beth o'ch chi'n neud? What were you doing? Beth o'ch chi'n neud? Yn y dyfodol, Beth fyddwch chi'n neud? Beth fyddwch chi'n neud? Ac wedyn, yn y conditional woulds, shoulds, beth fasech chi'n neud? Beth fasech chi'n neud? Gwrandewch eto. Beth dych chi'n neud? Beth o'ch chi'n neud? Beth fyddwch chi'n neud? Beth fasech chi'n neud? Dim gwaith newydd. Iawn. Dwi'n dweud brawddeg, er enghraifft, dwi'n gwneud swper. Dych chi'n gofyn y cwestiwn, beth dych chi'n neud? Iawn? Dwi'n gwneud brecwast. Beth dych chi'n neud? Baswn i'n helpu. Beth fasech chi'n wneud? Ro'n i'n chwarae pêl-droed. Beth o'ch chi'n wneud? Bydda i'n edrych ar y teledu. Beth fyddwch chi'n wneud? Bydda i'n talu'r bil. Beth fyddwch chi'n wneud? Ro'n i'n dysgu mewn ysgol. Beth o'ch chi'n wneud? Dwi'n gwneud te. Beth dych chi'n wneud? A bydda i'n gweithio mewn ysgol gynradd. Beth fyddwch chi'n neud? Dyna ni. Felly, dim gwaith newydd yn uned un, ond llawer o adolygu a llawer o gymysgu, mixing up, y tenses. A dyna beth dych chi eisiau ar gwrs canolradd, gwybod eich tenses yn dda i siarad, siarad, siarad. Felly, hwyl am y tro, yn uned 2, bydd gwaith newydd i ddysgu. Hwyl fawr!